kemerdekaan Republik Indonesia seniki bukan atau nden hadiah eleq Belande. Nden napi aran pengebeng, pengasik-asik Jepang, ndeq. Nggih, laguq perjuangan pahlawan rakyat Indonesia berjuang mati-matian. Janganlah dikotori, nggih, darah para pahlawan kemerdekaan nike. Perjuangan para dengan saq merdeka, bela tiang pelungguh mampun merdeka. Janganlah sampai dikotori dengan cara penyambutan yang tidak bermoral, sami jamaah. Silaq bae. Jangan sampai dikotori darah-darah mereka. Jangan dicoreng perjuangan mereka dengan cara anak-anak bangsa saq ndeq naraq moral, entar rayaan, festival dan sebagainya. Mase ya dengan mame niki kutang doang kadun pawai, Bu. Cobalah saq araq hasil, saq araq nilai, nilai tiang araq nilai moral, ndeq nyocok, kurang elok lah maraq meniki yang dipertontonkan di khalayak rame, Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saq leq Jepang ndeq bejawab, due. Ibu, ndeq bau dateng niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyemprak. Karing sekali lagi. Karena bibit tiang matur bahwa salam niki tiang pelungguh sami kenyeket saling doa. Mudah-mudahan tican selamet, tican keberkahan. Baik diri, keluarga, gubuk gempeng, bale langgak tiang pelungguh. Dait salam niki endah bentuk entah saling tunah kangen. Ibu, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka saq tulang telu kali ngereros. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dane-dane sami, pemuka agama, pemuka masyarakat, pengelingsir, baik lingsir laki, lingsir bini, lingsir kande ilmu, lingsir kande umur, lingsir kande jabatan yang dewek tiang muliakan dan hormati. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami masih tican kesehatan, keafiatan, zahir batin, dait masih tican amanah umur sampai dait taun 1444. 1444 Hijriah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat teriring salam kehalipaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, Tentu dengan harapan dan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican syafaat lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin hadirat, jamaah laki bini, muslimin muslimat, nahdien nahdiyat, inaq irin inaq irah, sai saq ngiring ie beridah. Ya, kembeq encemus sih. Lasing lamun maq ndeq ngiring ngendi miniq beridap. Beridap cemoh, nggih. Beridap seneng. Kembeq seneng, kembeq gembire, majelis taoq tiang harus seneng gembire. Berembe-rembe kebeleq penyu tebalik. Nggih, penyu nggih, anu anyam penyu doang, kan? Macem-macem jari penyu, nggih. Kadang penyu si, segale-gale lueq den dateng. Ha, penyu niki. Laguq lamun wah majelis taoq, kanden kebun surge. Jaq tetep harus seneng, gembire, nggih. Harus seneng, gembire. Nggih, elit baruq dateng baruq sampe tang tokol leq kursi niki, alhamdulillah, ndeq naraq camut. Nggih. Nggih, ndaraq nyebeng, nggih. Ah, seneng doang. Alhamdulillah. Lemaq karena tiang pelungguh gembire. Dengan leq kebun surge niki, insyaallah ndaraq susah. Naran kebun surge taoq. Lebih-lebih tiang pelungguh sami berada di tahun baru Islam 1444 Hijriah. Nggih. Maka tiang pelungguh sami mangkin niki eleq entah saq ngiring bedait malik setelah berlalu 1443 Hijriah, mangkin pelungguh tiang berada leq taun 1444 Hijriah. Berarti pelungguh tiang beromboq kengoneq tuah irup setaun, dait bekurang jatah irup setaun. Kayun ndeq kayun nem niki, nggih. Mele ndeq mele tiang pelungguh bapak ibu jamaah laki bini bahwa pelungguh tiang bekurang jatah irup tiang pelungguh. Bekurang setaun, beromboq setaun. Nah, bekurang dait beromboq umur niki. Pelungguh beromboq setaun, bekurang umur setaun irup. Tiang beromboq setaun, bekurang setaun irup niki. Jadi tiang pelungguh sami saq mut kadu, saq mut kawih tiang kesempatan saq bersilaturahim, kesempatan pelungguh umpame ntang begawean, apakah jok bangket, jok kebun, bejaq ruen aktivitas. Ternyata timuq bat lauq daye lumbat melangkah, saq mut kadu mangkin sampe saat niki adalah sisa daripada umur tiang pelungguh masing-masing. Alhamdulillah. Sisa masih. Nah, muq mangkin pelungguh tiang tat kadu sisa umur niki, leq taoq saq mulie, leq taoq saq solah, alhamdulillah. Tiang pelungguh sami dalam taun mangkin niki, bulan taoq saq ngiring leq bulan Muharram, bulan yang mulia, bulan saq istimewa. Dengan sebab nike pelungguh tiang berharap mudah-mudahan tasaq pemulia bulan mangkin milu jari istimewa. Muq taom tokol, taom melinggih, nggih. Taom melinggih mangkin, melinggih melungguh. Nggih, araq saq besile, araq saq nyelepeq, araq saq beselanggah, araq belosot, araq karing anak nyengking ruen leq muri. Ah, nggih, laguq burung ngan belosot payu. Nggih, nah, semua itu sami jamaah taoq saq mulie, taoq mangkin. Yang belosor, yang mensare masih, yang mauq doang berkah. Nggih, nggih, aran jano panggal. Dengan silaq bae belosor. Semua, satu, dua, tiga. Nggih. Ibu? Nggih. Jadi tiang pelungguh sami kesempatan yang luar biasa yang Allah berikan. Nggih. Lebih-lebih mangkin pelungguh tiang, ie taoq ngiring bulan, taoq saq mangkin. Nggih, hari kemerdekaan Republik Indonesia leq bulan Agustus niki. Tanggal 17 Agus. Masih menget lagu malai SD ni? Coba silaq. 17 Agustus tahun 45. Wah, masih nenget. Nggih. Tiang pelungguh, semangat, nah, harus semangat. Nggih. 17 Agustus tahun 45. Pelungguh tiang juga nike termasuk bentuk syukur. Nggih. Termasuk bentuk syukur tiang pelungguh saq tican kemerdekaan Republik Indonesia. Karena dengan perjuangan, nggih, tiang pelungguh saq hadir niki mungkin ndeq milu perang. Milu perang ibu lah? Oh, ndak araq. Nggih, bapak-bapak araq milu perang. Nggih, wah taq nikmati kemerdekaan niki. Pelungguh tiang bersyukur, dait kemerdekaan nike sami jamaah. Ie ampun dengan perjuangan, dengan pengorbanan, dengan darah, dengan nyawa. Nggih, napi aran niki leluhur tiang pelungguh sami perjuangan, napi une teparan, nggih, para pahlawan-pahlawan kemerdekaan nike dengan darah, dengan nyawa, bahkan harta benda jiwa raga sin berjuang. Karena napi? Kemerdekaan Republik Indonesia saq mun nyanyian baruq 17 Agustus tahun 45 niki bukan atau nden hadiah eleq Belanda. Nden napi aran pengebeng, pengasih-asih Jepang ndeq. Nggih, laguq perjuangan pahlawan rakyat Indonesia berjuang mati-matian, maraq atur kaq baruq, dengan darah, dengan nyawa sin berjuang, ie ampun merdeka. Nggih, moq hanya dengan senjata biasa, Bapak Ibu. Tereng, napi aran tereng anu? Bambu, bambu runcing. Moq lade keris biasa wah. Sementara munsuh kadu meriam. Nggih, meriam. No, bom, den meriam belina. Mun mangkin nike tiang nggih meriam bom no jaq, ya Allah. Maun kalah. Isiq tereng, isin merdeka, isin perang. Meriam, ande naq meriam belina jaq tiang doang bani ke. Nggih. Nggih, bapak-bapak ni doang bani namun naq meriam belina. Ni meriam Belanda jaq. Laguq ya Allah, berkat pertolongan Allah. Ie ampun pelungguh tiang leq kemerdekaan Agustus taun saq mangkin niki bersyukur atas nikmat kemerdekaan karena nike dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenten hadiah, nenten pengasih-asih, tapi korban jiwa, korban nyawa, korban darah. Oleh sebab nike, tiang pelungguh sami saq ikut merayakan, ikut, napi aran nike tiang seneng bersyukur atas kemerdekaan. Sampunan bae, janganlah dikotori, nggih, darah para pahlawan kemerdekaan nike. Perjuangan para dengan saq merdeka, bela tiang pelungguh mampun merdeka. Janganlah sampai dikotori dengan cara penyambutan yang tidak bermoral, sami jamaah. Silaq bae. Jangan sampai dikotori darah-darah mereka. Jangan dicoreng perjuangan mereka dengan cara anak-anak bangsa saq ndeq naraq moral, entar rayaan, festival dan sebagainya. Mase ya dengan mame niki kutang doang kadun pawai, Bu. Cobalah saq araq hasil, saq araq nilai, nilai tiang araq nilai moral, ndeq nyocok, kurang elok lah maraq meniki yang dipertontonkan di khalayak rame, Bapak Ibu. Hal yang seperti ini yang merusak, nggih, mencoreng, menapi aran niki mengotori darah para syuhada, darah para pejuang bangsa niki. Yo dengan yang seolah dengan yang baik lah. Saq napi aran niki ndeq sugul leleq etika tiang pelungguh. Kan tiang pelungguh bedoe adab, bedoe tata krama, bedoe care. Oleh sebab nike, lewat kesempatan niki tang, mudah-mudahan tahun muri, tahun yang akan datang ada peraturan eleq kostum care nen pade festival. Dari pemerintah, adin handeq semele-mele. Mau ngoneq-ngoneq lamun andeq tebalaq haniki jaq, lemaq karing cawat doangan kadu si anu. Timaq saq mame laguq ndeq nie ruen, ndeq. Masa naq mame mu terus mu kutangan doang monyaq, mu mame malik. Mauq macem ruen tang aurat yang dipertontonkan di khalayak rame, ngecok. Mauq dengan napi aran wah nganak telu, nganak empat, kadu pakaian SMA. Berembe entan ndeq peletet apa-apa. Nyebul doang ruen jok julu teboye siq kanak, mauq ngecok. Nende najang ke sekeq due kan, napi aran saq mule yang seneng, yang gembire, mauq makaq-makaq. Napi? Bukan nilai kemerdekaan yang didapatkan, laguq napi, nggih, napi aran sebaran ruen, pameran ruen aurat ente di khalayak rame kan niki ndeqn ye sesuai tuntunan agama. Saq mule ye mauq napi aran nilai, napi aran bersyukur atas kemerdekaan, laguq ternyata laknat yang kita dapatkan. Naudzubillahi min. Oleh sebab nike, lewat kesempatan niki tiang nenten menyalahkan siapa-siapa, tidak. Laguq mari pelungguh tiang berkaca dait sadarlah. Nggih, nendeq saq terlalu laloq entat ngiring. Pelungguh tiang bersyukur, nggih. Bersyukur sai ndeq gembire sambut datangnya kemerdekaan, engkah tejajah. Walaupun laguq entah saq engkah tejajah saq merdeke niki, laguq manusie, ie ndeq merdeke ngone-ngone. Nggih. Sampe napi aran tiang pelungguh sami saq sejatin merdeke niki 17 Agustus. Pelungguh tiang ndeqman merdeke, lamun ndeqman terbebas, ndeqman merdeke dengan 17 rakaat mendapatkan kemerdekaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. 17 Agustus, 17 rakaat. Terus pade laun mauq jangke bian, sembahyang asaren. Wah jangken serep, masih moter-mater leq jalan. Kan masih, nah, iye jari ampun kotor ke nilai kemerdekaan nike jari, ente. Di samping aurat tepertontonan, di samping sembahyang ibadah ndeq, padahal ndeq cukup merdeka Indonesia dari penjajah, laguq tiang pelungguh adeq merdeka dari siksanya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan 17 rakaat. Iyelah entat bersyukur, Ibu. Mule jaq bersyukur dengan yat solawat, yat zikir, yat berhadiah Fatihah ojok para pejuang bangsa niki. Bukan dengan cara bejorak-jorak, napi aran niki mempertontonkan aurat, nggih, dengan cara-cara saq ndeq bermoral maraq baruq niki, saq ndeq bermoral maraq baruq niki. Maka mudah-mudahan tahun depan niki adeq kan lebih baik dari hal saq mangkin niki, adeq saq araq nilai, nggih, araq nilai pendidikannya, nilai moralnya, eleq beja jari, eleq pelungguh tiang saq nyaksian, kesyukur, kecemoh ruen seluruh dengan-dengan niki ikut serta toaq beleq kanak milu tumpah ruah jok jalan. Nggih, alhamdulillah. Tapi di saat dengan care saq ndeq-ndeq baruq, maka bersedih. Nggih, ndeqn yaq iye, ndeqn yaq terimaan isiq pahlawan bangsa niki lamun maraq care entan saq baruq. Nggih, Bapak Ibu yang kami muliakan dan hormati, lalu tiang pelungguh sami mengisi kenikmatan, apa, nikmat kemerdekaan niki. Baraq pertame baruq adalah dengan bersyukur, dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Karena sami jamaah yang kami muliakan hormati, dalam kesempatan haq mangkin niki, tiang pelungguh sitaq ngiring, nggih, mengisi nilai kemerdekaan taun saq mangkin niki dan seterusnya. Adeq bedoe lime perkare, Bapak Ibu. Napi basen penjelasan dalam kitab Nasaihul Ibad niki? Khamsun man kunna fihi sa'ida fid dunya wal akhirah. Sai-sai eleq pelungguh tiang, lamun tao pekumpul lime perkare dalem irup. Lamun tao tiang pelungguh sami ngumpulan lime perkare dalem irup tiang pelungguh tiang niki, maka tiang pelungguh sami yaq tican sa'ida fid dunya wal akhirah, yaq tican tao nggem ruen bahagie dunie akhirat. Lamun tao jauq lime perkare, lamun tao pesopoq lime perkare dalem irup, yaq mauq bahagie dunie akhirat. Nggih. Awwaluha, saq pertame, ayyadzkura la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waqtan ba'da waqtin. Saq pertame sami jamaah, ie ampun yaq nggem seneng dunie akhirat, harus bedoe saq lime perkare. Eleq saq lime baruq tetulis siq ulama, saq pertame adalah ay yadzkura la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waqtan ba'da waqtin. Yakni dengan berzikir kepada Allah, dengan mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dari waktu ke waktu. Jari resep kunci ie ampoq tenggem seneng dunie akhirat, pertame zikir. Nggih, zikir dari waktu ke waktu. Nggih, nendeq mentelah. Tiang pelungguh sami elet mulai raperan niki sugul pelungguh meleq gedeng tetajah zikir. Dalam kitab Al-Azkar Imam Nawawi disebutkan bahwa lamun dengan sugul bale, lamun dengan bilin gedeng, aden saq berucap bismillah tawakkaltu alal, sampun nembace ni, Bu? Hak nike leq lawang jebak, sampun nembace. Nende maq jangke jaoq, nende maq jangke taek Honda, nende maq jangke taek montor, Bapak Ibu. Sekedar miaq ngayu doang, bilin bale niki jok tetangge nyebrang sekediq rurung araq kios nyebrang siq, tetep teanjuran lamun bilin bale sunnah pelungguh tiang bace bismillah tawakkaltu alal la haula wala quwata illa billah. Nangan napi? Karena ndeq dait tiang pelungguh, ndeq araq kalen araq bai musibah, ini kempelin, kedantuk dan lain sebagainya. Ini tiang pelungguh dalam perjalanan ini lale mengingat Allah. Laguq lamun tuah nembe, lamun tuah awali dengan mengingat Allah, letu lati pelungguh tiang insyaallah termasuk ndeq dengan lale. Nggih, niki amalan Ibu piran be jam lumbar. Nggih, bace bismillah tawakkaltu alal Allah, la haula wala quwata illa billahil aliyil. Niki juga mengajarkan leq pelungguh tiang adet saq ndeq lepas leq zikir. Pelungguh sami yam tame jeding, yam kadaq hajat, BAB no, buang air besar, buang air kecil. Napi base mesti buang air besar, buang air kecil? Naime. Ayo nggih, BAB no nggih, buang air kecil, buang air besar. Dianjurkan orang yang masuk kamar mandi niki berdoa terlebih dahulu. Di dalam adab, eleq pekih Bapak Ibu, adab qada hajat bahwa dasar pelajaran tiang pelungguh, oh, lamun tame jeding yam kadaq hajat, disunahkan dengan niki bedoe. Bismillah. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Temandikan dengan niki paling ndeq bismillah. Paling ndeq bismillah. Lamun ndeq tao kene hak baruq niki. Nu araq nggih, lamun ndeq tape unin, bais-bais uni. Ndeq napal. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Niki temandikan pelungguh tiang dengan menyebut nama Allah. Kembe, sengaq leq dalam kamar mandi, tiang pelungguh terekengat lale. Sai saq mengawali dengan menyebut nama Allah, maka selame saq leq kamar mandi sampai sugul, insyaallah ndeq terekeng dengan saq lale leq Allah Ta'ala. Zikir. Nggih. Pelungguh sami yang medaran. Terus ada makanan pesaji diawali dengan menyebut nama Allah. Bismillah. Aden kembe, setiap sesuapan, setiap suapan, tiap bewet, tiap makanan nike saq tesebut dengan nama Allah, maka milun zikir saq tame jok dalam bosang pelungguh sami. Jadi ndeq terekeng lali. Nggih, sengaq tiang pelungguh lamun tezikir terus kan bedoen waktu. Ndeqm tao solo benasi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeqm tao kan? Tao zikir solo benasi? Ndeqm tao. Nggih, berembe-rembe. Om, atau pelungguh mangkin lumbar bejual. Jauh, napi jual kangkung, jual napi. Demen lepas barang mengurip. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mun napi unin batur piran bih wah tentien unin dengan. Nggih, kan bedoe batesan nih. Walau masa sekarang memang ndeqn araq salah. Ndeqn salah. Memang ndeqn salah. Oh, mangkin lumbar bangket, jauh tambah. Nih, ngurip, la ilaha illallah, unin bekui solo nambah. Mapunin batur yo. Ndo julun ndo ndeqn sehat ruen diem. Bilih taq jauh unin, selakalas wah unin. Ayu nih tiur si batur. Ndeqn salah baruq no. Nah, ucap la ilaha illallah, laguq aden tahan uni. Nggih. Kan bedoe batesan. Bedoe, Pak? Nah, tiang pelungguh ndeq tao ya zikir leq kamar mandi, dose mauq baso selawat ndeq tao. Laguq awali dengan menyebut nama Allah, maka ndeq terekeng lali leq dalem. Dia mesogol paling ndeq alhamdulillah, ndeq tao Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, paling ndeq bismillah. Nyeket seeleq lawang jeding mutame dengan menyebut nama Allah, zikir taja. Medaran baruq bismillah, suap nasi, suap napi. Nike tiang pelungguh ndeq terekeng lali. Kan ndeq nyeket besuap, ngurim, nggih, ndeq terekeng. Maraq baruq perjalanan. Nah, jadi dari waktu ke waktu, nenten harus pelungguh tiang meniki la ilaha illallah doang, ndeq. Tapi diajarkan saq baruq nike, baik dalam keadaan berdiri, dalam keadaan berbaring, dalam keadaan duduk tiang pelungguh, tetep pelungguh tiang eling enget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbaring pelungguh tiang mesare bedoe. Paling ndeq bismillahirrahmanirrahim. Atau dengan doe-doe saq sampun tewikan siq pelungguh. Tujuannya napi? Demem berzikir sebelum pelungguh mensare, demem wah mentangi leq laun, nggih, sebelum mentangi nike kan dalam keadaan lali. Ndeq tenget, daran dengan tedem, maraq manah lose kan maraq batik tadik. Pro, kunilin bau ambu galang. Nggih, saro si aran becat lalo tedem batur. Wah, bedai solo betukaq dia. Mo ndeq kedantuk kending entu eleq batu nisan ndeq meleh. Ndeq min tokol doang ila hadratin Nabi dengan bege mun tedem. Nah, si becat tedem sekali. Ah, sekalian ambu galang tedem. Mu dalam keadaan baruq nike, dengan niki menyebut nama Allah, pasen mensare, maka selame saq tedem ndeq terekeng lali. Laguq awalin juluq, nembeq juluq. Lebih-lebih pelungguh tiang lamun tao naumut tahir, sebelum pelungguh tiang mensare dalam keadaan bersuci. Dalam keadaan berwudu. Wudu juluq, ya pun tedem. Nggih, Bapak? Ibu? Nah, wudu juluq. Perkare laun batal jaq kedoa. Lain urusan. Laguq mengawali dengan tedem. Mengawali dengan wudu. Perkare batal, jelas batal. Anu araq kance soal. Ndeq tao ndeq begoret-goret. Begoret batalan memang. Laguq awali dengan berwudu. Nene nah jangke araq kance, mesaq doang tutulin ime beganggam kan. Amun tedem mesaq tah. Nggih. Apalagi nah telepit ime lempung ket keangetan. Apalagi nah empung lain, empung mesaq doang anget. Nggih batal tiang memang, ndeq ase nat sugul buang angin, nat ngentut dan sebagainya. Laguq utamen adalah mengawali dengan bersuci, berwudu. Maka tiang pelungguh sami ndeq terekeng lali. Iye makne nah baruq niki. Maka tiang pelungguh sami lamun termasuk dengan yang selalu mengingat Allah, berzikir dari waktu ke waktu, maka enggem ruen bahagie niki. Karena di akhir hayat, insyaallah, dengan niki ndeq susah, ndeq sulit tuntunan untuk menyebut nama Allah, baik dengan lisannya maupun dengan hatinya. Kembeq? Karena litulati tuis tukul nganjeng dengan nama Allah Ta'ala. Paham, Ibu? Nah, iye wah sintisi. Kemerdekaan niki bentuk syukur tiang pelungguh mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala bentuk nikmat, termasuk nikmat kemerdekaan niki. Nggih. Nabi, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru min dzikrillah azza wa jalla ala kulli hal." Perbanyaklah menyebut nama Allah. Perbanyaklah berzikir kepada Allah ala kulli halin, atas dalam setiap keadaan. Kembeqin sami jamaah? "Fa innahu laisa amalun ahabba ilallah." Karena ndeq araq amalan yang dicintai sebab tekangen siq Allah Ta'ala leq tiang pelungguh. "Wala anja li abdi min kulli sayyi'atin." Ndeq araq amalan saq bau tulung pelungguh tiang eleq segale ruen keburukan fid dunya wal akhirah min dzikrillah, melainkan berzikir kepada Allah. Iye ampun temandikan pelungguh tiang Nabi, basen Nabi, "Aktsiru min dzikrillah." Perbanyaklah berzikir kepada Allah. Baik napi aran dalam segala keadaan tiang pelungguh, maraq entak contoh-contoh ham baruq. Ada saatnya pelungguh tiang duduk dengan nama Allah, berzikir, berzikir la ilaha illallah. Ada saat pelungguh tiang sirkan kalimat niki Allah leq dalam ati tiang pelungguh. Nggih. Jahar tiang pelungguh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bedoe batesan. Laguq atin tiang pelungguh mut ajah, mut isi ati niki dengan kalimat Allah, Allah, Allah. Mut siran kalimat sir di dalam ati tiang pelungguh. Jahar dengan lisan tiang pelungguh, lalu dilatih ati niki bagi pengamal tariqah dengan tujuh latifah yang ada, menutur latih ati niki dengan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam keadaan, kembe, fa innahu laisa amalun ahabba ilallah. Karena ndeq naraq dengan sebab nike tiang pelungguh tecinta siq Allah Ta'ala, tekangen. Wala anja li abdi min kulli sayyi'atin, li abdin min kulli sayyi'atin fid dunya wal akhirah. Dan ndeq naraq yaq tao tolong pelungguh tiang dari keburukan dunia dan keburukan akhirat, melainkan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie tolong beleq dunia dan akhirat. Maka sami jamaah, lamun dengan niki pelihara zikir, jaga zikir baik lisan hatinya, raga niki tang, nggih, tuis tukul nganjeng dengan nama Allah. Lamun ah tao pelihara nike, irup mati tiang pelungguh dipelihara. Gobog gempeng rumah tangga tiang pelungguh dijaga, tepelihara. Lamun napi tao pelihara amalan saq baruq, yakni berzikir kepada Allah. Bagaimana ruen? Nggih, napi aran niki sami jamaah, entah saq teseru, entah saq temandikan leq dalam ayat Al-Qur'an. Napi manik Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Diseru tiang pelungguh, teperentah siq Deside Allah Ta'ala, tekayunan ojok hamban, adin lueq-lueq entan zikir. Lueq niki tang nenten kadu itungan sampe akhir hayat tiang pelungguh. Adin ye sin mecat nyawe sugul leq jasad dengan kalimat nike. Nggih. Yang pertama nikah lueq-lueq tu. Mun tiang pelungguh saq teseru lueq-lueq mangkin leq bon dunia niki tot ucap, tot senapi aran niki lisan pelungguh, ladang pelungguh, sungap pelungguh basah dengan menyebut nama-nama Allah eleq bawen dunia. Nendeq tiang pelungguh sami pura-pura diriq gedok. Ibu? La ilaha illallah. Nggih. Tiang muni mau tahu-tahu ndaraq gigi. Wah, lingsir dengan nggih, lagu hebat ah, nggih. Luar biasa istiqomah nu nggih. Pelungguh tiang diserukan oleh orang-orang yang beriman. Adem saloe-loe entam sebut naman Allah. Loe-loe entam berzikir, nendeq pura-pura diriq gedok leq seruan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura-pura diriq ndeq dedengah. Pura-pura diriq ndeq nenaoq. Maraq mangkin tiang pelungguh sami leq majelis, pura-pura diriq gedok. Ndeqman waye naq gedok, pura-pura diriq gedok, pura-pura diriq ndeq bedengah. Hati-hati. Mut pura-pura diriq gedok dateng akhirat, lemaq ye mbongan luah daripada seruan Allah Ta'ala. Ah, memang tiang pelungguh dengan faktor usia kadang-kadang ini ndeq dedengah. Laguq saq baruq niki lho kadang-kadang mun solan kentok dari seruan-seruan Allah Ta'ala. Nggih. Ah, pura-pura diriq gedok. Ah, pura-pura diriq gedok, hati-hati. Daripada nasihat agama, daripada peringatan haq baruq lebih-lebih seruan Allah tentang berzikir niki. Nggih, pura-pura diriq gedok gitu. Sengaq araq wayen memang usia nike, faktor usia ye ampun kurang dedengah. Nggih. Wah jari layar sentuh. Mun ndeq tegoret, mun ndeq no, nggih. Ha, mun ndeq tesentuh no jam. Mun ndeq ngengat. Kadang-kadang merang dengan silin, tekene gerong, ndeq gedok ape ni, laguq ndeq dengah amu ni. Padahal, ye selain 25 ni. Ye manok, ye ayam, ye beru, ye betok. Maraq ibu, papuq ni gedok. Nggih. Gedok papuq niki. Mo ye saq haq menine jaq terang pendengahan. Saq mame ye gedok. Geus gedok saq ndeq naraq. Anu, wadiang lain. Ye sepi. Mo ye saq malem sekitar jam 2, pade-pade toaq. Malem, sekitar jam 2, wan bejorak-jorak. Pikan bejorak-jorak? Ah, main sepok. Nggih, main. Nggih, napi aran? Nggih, no wah no, nggih. Aran jam 2 no, nggih. Sekitar jam 2 no ki, Bu. Wan main sepoh. Nggih, wan nepung. Nggih. Jam 2 niki tengah malam, sekitar jam 2 no. Nah, mau pada lose. Papuq nine lose, mame lose, lose haq pacu haq mame. Oh, nah, nine bae jam setengah telu araq, uning ngerosik-rosik tu duah. Tedok-tedok leq jendela, penoq maling. Tu eleq deket badan sampingne, karing naq tebukaq. Moq nie parap begigit. Papuq nine, "Nani aku yaq sugul ke nine ndeq bani." Terpakse dodok. Dodok papuq maling. Hah? Maling, malik uni. Malik kembe make kuah temenaq uni. Ndeq maling, hah? Malik uni doang kak mame. Arane. Anu, maling no duah, ndeq malik. Maka memukur bae wah, wah, mbe to temu balung. Uni ngerumut. Ndeq ka malik, maling. Hah? Malik, uni doang. Para anak tu maling, uni tu baraq melin, malik, uni tu. Malik melin ampuq kene. Maling tu doang, malik doang uni. Akhir merengat hanine niki, menyurak leq dekat jendela. Wah, lalu tepreton tan malik doang uni, papuq mame. Maling tu uni. Mo terus janggi mun paran nike maling satu duah pelai, mun paran nike tekuih. Laut dengan taun tekuih semame, milih malik-malik lontu. Ah, dengan gedok. Nggih, nah, no, no. Haniki jaq gedok beneran. Nggih, ne tiang pelungguh, nini piaq diriq gedok nyalaq le. Nggih, niki pertama. Jadi tiang pelungguh sami perbanyak mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih-lebih Muharram. Nggih. Terus saq kedue. Wa idza btuliya bi baliyatin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Saq kedue, Bapak Ibu, amalan haq lime baruq. Saq kedue, lamun tiang pelungguh sami tetimpa siq musibah, nyerek kembalian jok arepan Allah, mengingat Allah dengan kalimat istirja. Nggih, napi istirja? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih. Nah, niki dengan kalimat inna lillahi wa inna ilaihi. Baca inna lillah. Romboq base niki, romboq isiq wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tiap-tiap tiang pelungguh tedait siq musibah, adeq saq tetisi, entah saq dait musibah nike dengan kalimat istirja. Nabi pesan Nabi, "La tuktsirul kalam bi ghairi dzikrillah." Nendeq sekali-kali leq pelungguh tiang yaq pelueq unikane saq ndeqn araq paedah. Mbe ruen ndaraq paedah, demen araq musibah umpamen tebelen ninggal, atau napi aran nike tang terjadi hal-hal saq ndeq rugi leq tiang pelungguh sami, saq araq mudarat leq tiang pelungguh, nendeq jangke yaq ngerumun. Nendeq jangke yaq nyalahan timuq bat lauq daye, uni-uni saq ndeq manfaat. Teperengat tiang pelungguh, la tuktsirul kalam bi ghairi dzikrillah. Nendeq pelueq uni kecuali zikir kepada Allah. Artin saq mengandung kalimat kebaikan saq solah. Lebih-lebih tao tiaq kene inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kembit, sengaq nike pun masih nggih tiang pelungguh adalah milik Allah dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ucap haukalah, ndeq naraq daye upayet melainkan pertolongan Allah Ta'ala. Nggih, kembeq namput tebalaq, kembeq namput tecegah tiang pelungguh beruni saq ndeq-ndeq. Nendeq lueq uni saq ndeq-ndeq manfaat. Nendeq lueq uni saq ndeq naraq paedah. Kembeq, fa inna katsratal kalam bi ghairi dzikrillah. Sengaq pelueq uni selainan daripada zikir kepada Allah. Makna zikir ndeq mesti harus la ilaha illallah. Pelueq uni saq ndeq manfaat. Nendeq pelueq uni saq ndeq manfaat. Karena pelueq uni saq ndeq manfaat. Fa inna katsratal kalam bi ghairi dzikrillah. Beruni saq lueq-lueq nike mun ndeq araq paedah, qaswatul qulub, ye jari pekeras ati. Uni saq ndeq araq paedah. Uni saq ndeq araq manfaat untuk baik dunie mau lebih-lebih akhirat. Pelungguh pekiraq, pelungguh lebih wikan, mbe uni saq pantes yaq tucap saq bedoe paedah, mbe uni kane saq pantes tucap saq bedoe hasil, mbe ucapan saq bedoe manfaat untuk dunie lebih-lebih akhirat. Daripade dengan demen mau musibah terus bukui karoh selapuq tamuk, nggih? Ninggal umpame, nyurak-nyerik, ndeq naraq baun ketul, kan ndeq naraq manfaat. Langsung pelungguh tiang sadar, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Pun masih dalam keadaan tertimpa musibah, tertimpa bencane, tiang pelungguh tetep sandaran jok Allah Ta'ala. Sai yam salah? Ngamuk-ngamuk, oh, misal terjadi mangkin tiba-tiba ujan. Ujan, jama, makan sebagian taoq nike sugul-sugul tiang makun. Daraq bau. Usik-usik. Maq haim salah. Sai yam amuk. Kan ndeq naraq manfaat mengamuk bike karoh nyempat timo balo daye. Nggih, haim salah. Saran, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Kan redam. Embel bau jiwa raga di saat bentuk musibah baru ni taut sandaran kepada Allah, Allah Ta'ala. Nah, saq ndeq tao sandaran jok Allah Ta'ala niki, ye saq konteq pikir, mele gantung diri, mele nenem racun, mele nopen diri, kan gesengan. Nggih? Kan gesengan jari. Mele, boh, weh kune, pelantur diri kune, naudzubillah min dzalik. Mun paran masalah baruq nike, demen tutuq si mati, mau selesai masalah, tambah masalah. Nggih, bilin masalah tambah masalah. Mun paran mati, wah, unin setan, terayu, boleh gantung wah diri maneh. Selesai engkah berurusan dit manusia-manusia ni. Oh, tetu engkah berurusan dit manusia, berurusan dit malaikat, belender tekubur. Nggih? Nah, itu. Jari bengen ate niki keras. Keras ate lamun lisan lueqan uni kanen saq ndeq manfaat, saq ndeq bedoe paedah. Melainkan daripada berzikir. Makna niki adalah kalimat-kalimat saq solah baik. Tao bace istighfar, selawat pelueq, istighfar pelueq, tasbih pelueq, dan ucapan-ucapan. Atib bil kalam, solah uni kanen. Baik ucapannya, kalimat-kalimat thayyibah. Wa inna ab'adan nas minallahi qalbul qasi. Ie toq bahaye, sengaq ndeq naraq manusie saq paling jaoq leq Allah Taala adalah dengan saq aten keras. Salah satu faktor ate keras, jaoq lisannya dari kalimat yang baik. Nggih, paham, Ibu? Nah, jadi ya, adin saq ndeq nyempate, jadi met musibah segala macam, yang tetep sandaran jok Allah Taala. Ya Allah, astagfirullah. Nah, maraq meniki. Saq ketelu, wa idza u'tiya ni'matan alhamdulillahi rabbil alamin syukran lin ni'mah. Lamun tiang pelungguh sami tican nikmat, naraq baruq, arut mulai kene alhamdulillah, nikmat. Karena tiang pelungguh hadir leq taoq niki nikmat Allah. Pelungguh tiang bedait satu dengan yang lainnya, saq laki betempuh dait jemaah saq laki, saq bini bedait kancen jemaah saq bini. Saq mule leq gedeng, leq napiran jaoq jarak, jarang atau bedait, jarang atau kumpul, jarang atau saling serioq, jarang atau taut bermuajahah. Laguq leq majelis niki taut bermuajahah, taut bedait, taut saling sapaq melalui salam, ndeq jaq taut saling sapaq sekeq-sekeq. Laguq salam nike entan saling sapaq pelungguh tiang, maka entan saq baruq nike juga nikmat Allah Taala. Maka ie ampun arut baruq awali dengan pujian. Nggih, alhamdulillah. Kemben tiang pelungguh sami temandikan demen tican nikmat, ucap alhamdulillah. Karena dengan ucapan alhamdulillah, ie solahan ucapan alhamdulillah saq baruq daripada nikmat saq kenyeket nikmati. Ucapan alhamdulillah, ie lebih solah daripada nikmat saq mum syukuri. Ucapan niki luar biase. Nah, entam saq tao alhamdulillah, alhamdulillah, ucapan yang keluar dari ladang pelungguh alhamdulillah, itu juga nikmat anugerah Allah. Saq pelungguh tiang tao lisan niki kena alhamdulillah. Yang pun beleqan. Beleqan nilai ucapan alhamdulillah daripada nikmat saq kenyeke syukuri. Pelungguh tiang demen selesai medaran, alhamdulillah. Mbe-mbe taut ngiring acara, oleq makam, oleq pernikahan, tetutup acara dengan sama-sama membaca kalimat hamdalah. Bersyukur, bau selesai, bau tuntas si medaran. Nah, matur baru kan, bahwa ucapan misalkan alhamdulillah ngiring beleqan daripada nikmat mesaq medaran baru. Kembe, sengaq tiang pelungguh, ndeq miaq tao angkat nasi nike, lamun ndeq nike anugerah Allah Taala. Sendeqman kena alhamdulillah, nikmat Allah bejulu em taq tican. Nggih. Lamun kadang-kadang dengan mun ndeqman ye rezeki, ndeqman ye nen, taq. Jangankan eleq niki, eleq aren atau bahkan eleq biwih doang kadang-kadang araq doang kale kesarun, kebangsing, selung-selung sugul lawan ke belarang. Ndeqman ye nen. Neneq sedang pelungguh sami, baru kunyahan doang belum tentu nyenek itu. Araq doang jalan sugul. Tiang pelungguh bersyukur, alhamdulillah. Nikmat saq mut ucap baru, ie lebih beleq ucapan alhamdulillah niki ngiring beleq daripada nikmat saq mut syukur. Karena tiang pelungguh ndeq tao kena alhamdulillah, lamun ndeq tican nikmat lisan niki tao kena alhamdulillah. Saya lain Allah Taala. Maka yang pantas niki adalah pujian-pujian dengan ladang, dengan sungap pelungguh sami. Atas segala bentuk nikmat nike dengan alhamdulillah, syukran lin ni'mah, syukur atas segala bentuk paican Allah, termasuk anugerah kemerdekaan saq mut nikmati mangkin niki. Ya Allah, ndeq wah milu berjuang berembe jage ruen, badeq laeq nike kecirut-cirut pelai. Dengan laeq nike tiang perang, timuq baloq daye, ndeqman soren bom, ndeqman soren bedil, soren pelungguh tiang mercon doang, wataq bih papuq baloq sugul nyempatu. Tinjot kemelas, baru mercon doang. Eh, bain sai anak sai, bih tesebut terus. Abih embeh ente tesebut, no, papuq baloq bih sugul. No, api lagi laeq dengan, no, terot si bedil si macam ruen de. Mu pelungguh tiang, mu kadang taq nikmatin doang. Mu ndeq seedaq-edaqan nikmat, no. Nggih, ndeq kotori nikmat niki dengan care-care saq ndeq kenaq. Nggih, ucap alhamdulillah. Kembeqn sami jamaah di antare ucapan haq baruq, ahabbul kalami ilallah arbaun. Di antare kalimat saq luar biase entan tekangen siq Allah Taala araq empat, termasuk alhamdulillah. Mbien sampas subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. La yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Terserah pelungguh mbe-mbe lemaq mulaian. Eleq ucapan kalimat saq baruq nike, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nggih. Nah, di sana dalam empat kalimat atau lime kalimat umpama sampai la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Satu tersebut baruq nike adalah kalimat yang luar biasa agungnya adalah alhamdulillah. Nabi, pesan Nabi dalam hadis, "Afdalul zikri la ilaha illallah wa afdalud doa alhamdulillah." Seafdal-afdal siq tepandikan zikir ucapan la ilaha illallah, wa afdalud doa alhamdulillah, seafdal-afdal siq tepandikan bedoe ucap alhamdulillahi rabbil alamin. Paham, Ibu? Jari segale-gale, mutuah selesai, napiran pegawean, selesai ruen, mauq nikmat, inget syukur ojok Allah Taala. Baik syukur niki asyukru bil lisan, asyukru bil arkan, asyukru bil jinan. Baik syukur niki dengan lisan, dengan ucapan, syukur niki dengan pegawean, dengan anggota, dengan gerakan, dait syukur niki dengan ati. Nggih. Paling ndeq tiang pelungguh ngucap alhamdulillah. Dengan ucapan saq baruq nike, mben ie sebab nyaq beromboq nikmat. Muq betah nikmat no leq tiang pelungguh. Di samping beromboq, zid, bertambah nih. Bertambahnya nikmat dengan sebab "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Dengan bersyukur Allah tambahkan anugerah itu. Nah, Dait endah. Napi dengan bersyukur, betah nikmat nike. Ya, tiang pelungguh. Lamun ingkar, lamun kufuri nikmat Allah Taala. Napi maknen kufuri nikmat, ingkar leq nikmat? Ndeq kadu kawin solah paicen Allah nike. Ndeq kadu kawin ibadah nikmat nike. Termasuk dengan ingkar. Inna adzabi lasyadid, azab Allah Taala niki sangat sin keras, sangat sin pedih. Naudzubillah. Mudah-mudahan tiang pelungguh niki termasuk dengan-dengan saq tau bersyukur atas nikmat. Nggih, terus saq ke terakhir, keempat, lima kelo nggih. Ya, masih karing dua. Saq keempat, wa idza btada'a fi syai'. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza btada'a fi syai', napi bila mulai sesuatu, memulaian sopoq sesuatu pegawean, adim saq baca bismillahirrahmanir. Napi basen Nabi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bismillah fahuwa aqta', ay fahuwa abtar." Kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi. Setiap pegawean saq baik, pegawean saq berembe, pegawean saq solah, saq nden tetembeq, nden teawali siq menyebut nama Allah, fahuwa aqta', maka pegawean nike botes eleq berkah. Iya, put mulaian siq bismillah. Napi-napi? Pelungguh medaran ndeq baca bismillah nu, ndeq naraq berkah nu. Napi jaq tetembeq segale pegawean saq solah. Nah, mun ndeq tetawali siq bismillah pegawean saq solah nike, ini putus daripada berkah. Ndaraq sambungan berkah, ndaraq sambungan pipe berkah, ndaraq kabel botes. Pipe keberkahan nike ndeq nyambung lamun ndeq teawali dengan menyebut nama Allah. Nggih. Nah, saq terakhir. Wa idza afrata minhu dzamban astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Lamun pelungguh tiang terlanjur gaweq salaq, terlanjur gaweq pelih, terlanjur melanggar larangan Allah, ndeq matiq perentah Allah, ndeq matiq larangan Allah Taala, ndeq hindari diriq leq larangan Allah, maka hendaklah dia mengucap istighfar. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Tiang pelungguh sami terlanjur gaweq pelih, terlanjur gaweq salaq. An-nadamu taubatun. Maka timbul penyesalan leq pelungguh tiang, maka nyesel nike adalah taubat. Makne nyesel adalah taubat, pelungguh tiang tao terubah diriq jari lebih baik, jari lebih solah, eleq entas saq wah langgar larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. Nyerek istighfar. Bertobat. An-nadamu taubatun, basen Nabi dalam kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, Imam Qusyairi menulis satu hadis, "An-nadamu taubatun." Penyesalan, tan saq nyesel bagian itu. Laeq-laeq ndin tao astaghfirullah, ndin tao istighfar, tetajah jalan saq lain. Kembang jepun baruq beleq. Beli benang penjahitan, tunas ampun beleq-beleq, kedung uah salaq entan. Kembeqin salaq entan, kadal nongaq leq kesambi. Napi lain? Benang kataq setakilan, tajah onyaq, ndeqm nyemati, payum salaq kejarian. Nah, salaq kejarian ni salaq kan? Nah, pegawean salaq nu akan nyerek kembali kepada Allah, rujuk kembali. Taubat nike tulak. Kembali kepada Allah Taala untuk an-nadamu taubatun, menjadi yang lebih baik lagi. Menyesal, nah, tulak jok lebih solah. Eleq pegawean saq uwah ndeq solah baruq. Yang penting pelungguh sami ngiring tiang pelungguh niki, nggih, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala, istighfar. Terakhir, sami jamaah yang kami muliakan, hormati, sikat napiran masih dua hadis niki, aden bi. Penjelasannya, "Ala adullukum ala daikum wa dawaikum." Yaq pade baraq ambah sen sahabat menjelaskan ni, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis. Ceritaq baraq ambah wah araq penyakit langsung araq oat. Ye penyakit, ye entan langsung bedoe oat. "Inna da'akumudz dzunub," penyakit seno adalah dose. Ibu? Ibu? Penyakit nike dose. Nggih? Dose nu adalah, penyungguhnya penyakit itu adalah dosa. "Wa dawaakumul istighfar," ye jari oat penyakit saq baruq adalah istighfar. Nggih. Nah, penyakit dose-dose niki kan beleq kodeq nu penyakit nu, nggih, dose nu adalah penyakit. Saq jari oat adalah istighfar. "Alaikum bila ilaha illallah wal istighfar, fa aktsiru minhuma." Lueq-lueq entan bace zikir dait istighfar. Seduaan nike lueq-lueq entan bace, bahasa Nabi. "Fa inna iblis," kandan iblis beruni, "ahlaktun nas bidzunub." Muk sedaq manusie no isiq dose. Ye unin iblis. Akbaram unin iblis niki, Bu. Hai epen uni? Tiang, ini ngeraos. Iblis uni. Tiang baraq meni, kembiken iblis. Asal kegagah kemparan. Nggih, Ibu. Ibu. Jari napi unin iblis no baruq? "Ahlaktun nas bidzunub." Muk sedaq manusie no siq dose. Iye, sedaq, Ibu. "Wa ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfar." Maka saya dirusak unin iblis dengan saq ucap istighfar dan zikir baruq. Iblis sedaq manusie siq dose, iblis hancur, setan jin iblis hancur gara-gara napi? Ucapan pelungguh saq istighfar dan zikir niki. Yang buat bahasa Nabi baruq adalah "Fa'aktsiru minhuma," maka perbanyaklah yang keduanya itu. Istighfar dan la ilaha illallah. Lueq zikir, lueq istighfar. Nggih, Ibu? Istighfar. Ndeq jaq tao kena astagfirullahalazim, solom saq peselanggah-langgah, kembang jepun, baruq beleq. Nih, biru-iru ah. Nggih, beli benang penjahitan, solom saq angkat lime. Tunas ampun, beleq-beleq. Kedung uah, salaq entan. Salaq lisan, salaq penenteng, salaq ime, salaq nae, kan salaq. Nggih, salaq angen, dendem medar, kan salaq doang. Menunas ampun kepada Allah, berembe-rembe kebeleq dose mibu, bahkan langit dunie ndeq tao tampung dose, laguq lamun betul-betul taubat kembali, an-nadamu taubatun, nyesel atas entah saq uah nike diterima Allah. Masih galuhan ampunan neneq dait salaq panjang. Masih luasan ampunan Allah daripada salahnya seorang hamba. Berembe-rembe keremong tibu, berembe-rembe kegarut tibu siq dose, dose siq salaq siq. Di saat pelungguh tiang taubatan nasuha. Di saat pelungguh tiang menyesal, di saat lisan niki beristighfar, mohon ampun, lebih-lebih bau meneteskan air mata, maka niki lamun tebanding dunie antung isin, masih solahan tangisan seorang hamba yang takut kepada Allah daripada dunia dan isinya. Berharga air mata niki. Lamun ndeq tao sugul nangis, tekiq diri. Nah, aku nendeq jangke meno nggih. Ah, nendeq leq sendiri ni, Bu. Nggih. Ah, nggih. Jadi memang betul-betul tiang lebih-lebih di keheningan malam. Leq tengah malam pelungguh tiang mentangi, pelungguh tiang tures, tiang pelungguh tuis, lalu nike tat istighfar. Tidak terasa air mata. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Man lazimal istighfar, basen Nabi. Sai-sai dengan biase diriq beristighfar. Biase sekediq pelih astaghfirullah, sekediq pelih astaghfirullah, sekediq astaghfirullah. Ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Maka dengan nike yen tebeng jalan sugul eleq napi ruen kesulitan saq mun hadapi. Istighfar. Wa min kulli hammin faraja, maka yen tican kelonggaran, yen tican kemudahan, segale bentuk saq sulit, segale bentuk saq sempit, Allah mudahkan. Allah berikan jalan. Saq kerusut-rusut baruq dia. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan menganugerahkannya rezeki dari arah yang dia tidak sangka-sangka. Yaq tebeng rezeki, Bapak Ibu, eleq arah saq ndeq dugaq-dugaq leq ndaq dateng. Lamun dengan niki biasan diriq beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih, sami jamaah yang dewek tiang muliakan dan hormati, waktu niki terus moter, kan? Meniki doang, wah, lain ruen. Wah, saru, wah, pengitaq ate ni. Kembeq enan, nggih, oh, entaq anaru jam 6, ndeq maq, jaq jam 6 tu. Jago ya naru. Karing-karing 15 menit niki, jam 6, nggih. Jadi, sami jamaah yang kami muliakan dan hormati, mungkin sekedar nike yang dapat tiang sampaikan leq rage pelungguh sami terkait dengan saq baruq nike, mudah-mudahan jari ilmu saq barokah, ilmu saq manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultan. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa li jami'il muslimin muslimat wal mu'minin mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aslih auladana wa auladal muslimin. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa adkhilnal jannah ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah. Sampun niki, kurang lebihnya mohon maaf karena dewek masih fakir ilmu. Sekian, terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.